Тәылаҿы ақыҭанхамҩа аҿиара апрограмма аус ауеит 2021 шықәса раахыс. Ари аамҭа иалагӡаны аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтә ақыҭанхамҩа аминистрра иазаужьын 600 миллион мааҭ. Апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны аус ауеит аҳәынҭқарратә комиссиа. Иара иалахәуп афинансқәа рминистрреи, аминистрцәа реилазаареи, апарламенти уҳәа егьырҭ аусбарҭа хадақәа рхаҭарнакцәа. Акомиссиа еихнашоит ақыҭанхамҩатә проектқәа. Урҭ реихшараан еиҳарак аԥыжәара амоуп адгьылҵакыра ду змоу, ақыҭанхамҩа арҿиаразы алшара змоу араионқәа рҟынтә апроектқәа. Аԥхьа ҳазлацәажәо, ҳазлацараны иҟоу ацифрақәа аԥхьаӡаны сара, комиссиа ыҟоуп, ижәдыруеит, ақыҭанхамҩа азҵаарақәа, нас, абиуџьет иадҳәалоу, ԥшьышықәса аахижьҭеи, 21 шықәса инаркны, сынтәатәигьы иналаҵаны, 600 миллион аԥара абиуџьет иарбан, ақыҭанхамҩа арҿиара аҳәараҿы иҟалап хәыҷык еиуадаҩыз, избанзар, ақыҭанхамҩа аҳәынҭқарра аҟны арҿиара миллионқәак иахәаӡом, аха абарҭ апроектқәа абра Ҭеваз абыржәы цифрақәак шәзеиҭеиҳәоит, абри аԥшьышықәса азыҳәан интерес амазар, ишәымоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ихаҭала именно абиуџьет аҟынтәи ацхыраара иҟаз анхацәа иахьынӡарызнеиз. Аҳәынҭқарратә программа аусура иалагӡаны хәышықәса рыҩныҵҟа иааизакны араионқәа зегьы рҿы хыԥхьаӡарала ишьақәырӷәӷәан 1200 проект инарзынаԥшуа. Урҭ рахьынтә Гагра араион аҿы инагӡоуп 28 проект, Гәдоуҭа 78, Аҟәа 98, Гәылрыԥшь 96, Очамчыра 369, Тҟәарчал 40, Гал 28 проект. Абас еиԥш иҟоу аихшьала ҟаиҵеит ақыҭанхамҩа аминистрра агроном хада Ҭеваз Ачба. Иара убас апрограмма аусураҿы аҭыԥ хада ааннакылоит ақыҭанхамҩа аԥхасҭа азҭо ахәаҷамаҷа анырҵәаразы аминистрра иҟанаҵо ацхыраара. Ари аус есышықәса 10 миллионк аԥара азоужьхоит. Аԥсны анапхгареи ақыҭанхамҩа аминистрреи иазгәаҭан ирымоуп анхацәа раалыҵ аԥхасҭа азҭо аԥырхагақәа рнырҵәаразы ақыҭанхамҩатә дронқәа раахәара. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Вараздат Минасиан иазгәеиҭеит, ари аԥшьгара алҵшәа бзиақәа аанарԥшуеит ҳәа. Вот сами производители говорили, вот ореха особенно, да, то, чтобы, если бы ещё с лечением помогли бы, вот такие планы тоже есть, чтобы приобрести агродроны. Это в России уже практикуется. Да, и вот мы тоже, она как бы такая, может, эффективность такая 60-70%, но в профилактических работах она будет иметь хороший эффект, как бы. В этом направлении тоже вот так работаем. Ирацәан ауаажәларратә палата алахәылацәа ирызцәырҵуаз азҵаарақәа, апрограмма аусура шымҩаԥысуа, иамоу аихьӡарақәа, иарбан хырхарҭақәоу ақыҭауаа еиҳарак азҿлымҳара зырҭо, иара убас зхаҭабзиара ԥсыҽу аалыҵ анхацәа агарҭа шрымам, уи азы атәыла анҭыҵтәи азауадқәа рҿы аиқәышаҳаҭра шыбжьаҵатәу, ари аҩыза аԥшьгара ахашәала бзиа шааннажьуа атәы. Ҳара иҟаҳҵар иаҳҭаху убра, иҟаҳҵар иаҳҭаху убри, уаанӡагьы ишҳәан, амандарин ибзиоу иалхны иаҳҭиуеит, аха 10 000 тонна, 20 000 тонна рҟынӡа есышықәса абри ассақәа хәыҷқәа баша акы ҳзалахҵом, ақыҭанхамҩа иаргьы акымзарак иоуӡом, иџьабаагьы ыӡуеит, ҳара урҭ рызегьы, амандарин убри негодно ҳәа зырҳәо, ирзымҭиуа, убри ҳадаҳкылоит, аус алаҳхуеит. Аилатәара аихшьалақәа ҟаҵо ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьопуа иазгәеиҭеит ауаажәларратә палата атәылаҿы имҩаԥысуа апроцессқәа зегьы ишрызҿлымҳау, насгьы дара реилатәареи русеицуреи ақәҿиара змоу алҵшәақәа шаанашьҭуа. Иахьа абри аиԥылара дара инициативала иҳаман, ҳара ирзеиҭаҳҳәеит иахьа ақыҭанхамҩа аминистрра иарбан хырхарҭоу иахьа изҿу, иарбан ақыҭанхамҩаҿы ауаа ацхыраара ироуа, апроектқәа ахьынӡамҩаԥысуа, иара ҳбиуџьет иатәу, ҳбиуџьет анаҩсан аинвестициақәа, нас Аԥсны иалагалақәа, абарҭ азҵаарақәа зегьы иахьа ҳрылацәажәеит, нас ҳәарас иаҭахузеи, иахьа еиҳарак изҿлымҳан дара ақыҭаҿы инхо ауаа иаадрыхуа, нас ақыҭанхамҩа иатәу аарыхра, аҭира азыҳәан изыхиоу аԥҟарақәеи аҭагылазаашьа зеиԥшроу анаҩсан абри аԥара абиуџьет аҟны иазоужьу, ҳаԥхьа 500 миллион изоужьран иҟоу, Аԥсны Ахада ииҳәаз адҵала абри ахархәара иоуран иҟоу, анаҩсан нас абри зегьы аилкаара дара рызҵаарақәа аҭак ҟаҳҵеит ҳара, аҳәара нас ҳаргьы иҳамаз ахырхарҭақәа, апланқәа иҳамоу зегьы рзеиҭаҳҳәеит. Ирацәоуп ақыҭанхамҩа аҿиаразы аҳәынҭқарреи аминистрреи ржәҩахыр еибыҭаны имҩаԥырго аусмҩаԥгатәқәа. Урҭ зегьы хықәкы хадас ирымоуп ақыҭа ашьҭыхра. Гәында Шьоуаԥҳа, Иури Катиба, Аԥсуа телехәаԥшра.